voli svoga sve kraj svijetu, tako isto zdravo jesu. Muža sluča nikomu ne hrani, ko mu ne daš potražiti je vani. Znači, a drugo neka ti je jasno, za kajanje, bit će tebi kako. Tato cijeli uistinu budi, ko ne pita, sama ga poruči. Blagoslov ti roditelji daju i od tebe sada se rastavlja. Idi svoga naša dite, milo, u životu, sve što pita. Voli svoga svekra i svekru, tako isto zavu jetru. Muža slušaj, nikomu ne brani, komu ne daš potražit će vani. Naće drugu neka ti je jasno, za kajanje bit će tebi kasno. Zato ćeri uvijek spremna budi, ko ne pita sama ga ponudi. Blagoslov ti roditelji daju i od tebe sada se rastaju. Idi zbogo naše dite, milo, u životu sve te sriku bilo. Hvala, majko. Poštivala. Ajme kući di odladi sada, tu će biti problema i jada. Neće biti ljubav ni smija, pa će imat posla policija. Tražaj mu majka dotaricu, a našla je ljutu otrovnicu. E, moj stari, sad mu majka znade kako prima u kuću čeljade. Sve krivica dobro se uredi, kad ja dođe visice šogre. Hey!
zahvaljen Isus. Hvala Isus i Marija. Ime Oca i Sina i Duha Svetog. Amen. Hvaljen Isus, Svekruvice, moja mila golubice. Primaš li me u svoj dvor da započnem novi život svoj? Ja ću tebi dobra biti, kopaću ti i saditi. A kad spavam, ne budi me, ani ovca ne goni me. Kad se dignem, miči mi se s puta, jer sam onda otrovnica ljuta. Da si bolje Boga ti molila i nevistu bi bolju dobila. Vas da hvalje, nevistice draga, moreš prići priko moga praga. Ja te primam takvu kakva jesi, samo dobru dotu mi donesi. Ti si mlada, moreš spavat, ja ću sadit, ti ćeš okopavat. Ma ja ti ništa ne zamiram, mila, a taka sam i ja bila, davno bilo pa sam i zaboravila. A ja ću tebe volika svog sina, živit ćemo mi, bit će to milina.